Recette simple et rapide de pommes de terre à la viande hachée, qui plaira à toute votre famille. Commençons notre recette en coupant en tranches 1 kg de pommes de terre. Une fois que c'est fait, nous allons les mettre dans un plat à four. Nous allons également ajouter une cuillère à café de sel, une cuillère à café de paprika, une cuillère à café de cumin et de l'huile d'olive à volonté. Nous allons tout mélanger très bien. Maintenant nous le faisons cuire dans le four à 180 degrés pendant environ 20 minutes. Dans la poêle à frire, ajoutez un généreux filet d'huile d'olive. Nous ajoutons également 1 kg de viande hachée. Étalez-le bien. Ajoutez une cuillère à café de sel, une cuillère à café de cumin, une cuillère à café de paprika, une cuillère à café de poivre de citron et une cuillère à café de pâte d'ail. Nous allons profiter de ce moment pour envoyer notre bras spécial à Inès Félix, qui adore nos recettes, car elles sont faciles et pratiques à réaliser. Nous enverrons également à Brito Ferro qui a trouvé notre dernière recette délicieuse. Nous vous remercions beaucoup pour toute votre affection et pour nous avoir toujours suivis. Nous avons laissé notre bœuf haché cuire pendant environ 10 minutes, et c'est ainsi qu'il reste des gens. Maintenant, nous l'ajoutons sur les pommes de terre qui ont été mises au four. Nous l'avons bien réparti. Nous ajoutons 300 g de mozzarella sur le dessus. Une tomate coupée en tranches, en coupant également la moitié des tranches. Origan au goût. Et maintenant, il est très simple d'aller au four pendant 10 minutes, juste pour donner ce gratin de fromage. Regardez comme c'était délicieux, vous pouvez être sûr que si vous le faites à la maison, vous et toute votre famille tomberez amoureux. Ici, à la maison, tout le monde l'aime. J'avoue que c'est mon plat préféré. Je vous remercie d'être venu jusqu'ici. C'est un signe que vous avez aimé notre recette. Sur notre page Apprendre à cuisiner, nous regorgeons de recettes comme celle-ci. Je vous recommande vivement de le faire à la maison et, bien sûr, de me dire comment ça s'est passé. J'espère que vous avez aimé. Que Dieu vous bénisse, vous et votre famille, et au revoir.